Happy New Year. Amayi, abambo, anyamata ndi atsikana. Ndili nacho chimwemwe kuti ndikufunireni mafuno a chaka chabwino ichi cha 2026. Kaya mwachilowa bwanji. Mulungutu ndi wabwino, watisamalira tonse kutilola kuti mutsiku la lero tingathe kufika mutsiku la lero. Ndikukhulupirira kuti nambiri mwa inu mwakhala ndi nthawi ya mapemphero, ena mwakhala mukayimbira foni abale anu kuwafunira zabwino. Komano ndikufuna ndikupempheni kunena kuti mu chaka ichi tiyeni tidziwe kuti Mulungu amene watitsogolera mu chaka cha 2025 ndiye moyo amene angatitsogolere mu chaka ichi cha 2026. Ena fe tataya abale athu, ena taluza ntchito, ena mabanja athu mwina asokonekera, mavuto osiyanasiyana. Tiyeni tilole kunena kuti zinthu zimene zokhumudwitsa zimene takumana nazo mu chaka cha 2025 zisatipangise ife kupanga maganizo osalongosoka mu chaka ichi, koma tiphunzirepo zinthu zina zimene Mulungu wafuna kuti yankhula. Ineyo mu chaka ichi ndinacho chimwemwe kunena kuti Mulungu wandipasanso mwayi wina kuti ndipitirize kutumikira nanu komanso kugawana nanu zinthu zosiyanasiyana. Monga munthu wina aliyense amakhala ndi zolinga, mu chaka ichi ndinacho chidwi kuti ndigawane nanu abale ndi alongo, maka chifukwa cha chidwi chimene ndili nacho pa nkhani ya kutumikira Mulungu wakumwamba, the mission of the church. Ndikufuna mu chaka ichi tithandizane kuti kodi mipingo yathu ingakhale yoziyimira payokha motani, ndi zinthu ziti zimene zimayenera kuchita. Nditikhala tikuona mu chaka chimenechi, ndikhala ndikujambula mavidiyo osiyanasiyana komanso maphunziro osiyana kuti tione kuti kodi mipingo yathu chinsisi chake kuti ikayime payokha ndi chotani. Monga ine amene ndimatumikira mu mpingo wa Seventh-day Adventist, ndikufuna ndikupemphera kunena kuti maphunziro amene tikuphunzitsawo sakupita ku mpingo wa Seventh-day Adventist komanso ngakhale mipingo yosiyanasiyana. Inetu ndikudziwa kuti Mulungu watiyitana tonse ndipo ntchito yake ikugwirika, ndipo ngati ifeyo tingathe kumvetsera maphunziro awo, tsiku lina Mulungu azatiyankhula chozizwa ndipo tizazindikira. Akuti Yohane 8:32 akuti ndipo muzazindikira choonadi ndipo choonadi chizakumasulani. Tikufuna tigawane choonadi kuchokera m'Baibulo komanso ndi maphunziro osiyanasiyana kuti kodi tingathe kutumikira bwanji mu nthawi ino imene yakumapeto, kumene teknoloji yakwera. Zinthu mmene zimayendera si mmene zikuyenderayo. Kutsogolera kwa nthawi ino ndikosiyana ndi mmene abale athu adatsogolera m'mbuyomo. Tikhale limodzi, tigawane maphunziro osiyanasiyana amene angatithandize kuti mipingo yathu ifike poziyimira patokha. Ambiri a inu mwina mukundivomereza kunena kuti pali mipingo yambiri mu nthawi ino imene ikulephera kuti ikatumikire chifukwa chonena kuti mwina ilibe zipangizo kapena ilibe zinthu zoziyeneresa, kapena mwina utsogoleri tili nawo koma pali zinthu zina zimene tikuona ngati tikuzichita bwino, mwina titaphunzira maphunziro amene tingathe kudziwa pamene ife tikulakwisa. Ine chidwi changa ndichonena kuti mipingo ikakhala yoziyimira payokha zizakhala zosavuta kuti ikathe kufalisa uthenga, ikathe kumutumikira. Chaka chimenechi cha 2026 Ambuye akudaliseni. Inu amene mumandipanga follow, Ambuye akudaliseni. Ndikukhulupirira kunena kuti mu chaka chimenechi chikhala chopambana. Mwakoma nonse. Happy New Year 2026. Bye.